Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги кэпсэтэр, сэһэргэһэр күммүт тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр аналлаах биэрии буолар. Бу биэриигэ тыа хаһаайыстыбатын историятыттан ахтан-санаан ааһыахпыт. История страницалара кэпсииллэринэн уонна сурукка-бичиккэ тиһэн хаалларбыттарынан 1917 сыллаахха бүтүн дойду үрдүнэн перепись ыытыллыбыт эбит. Бу перепискэ улахан Батубияннан Брагаска, Тунгуска эбэҥкилэрэ олорбуттар. Бу кэмҥэ Перепись түмүгүнэн биэһэн сэттэ ыал олорбут эбит. Онтон түөрдүөн аҕыһа эбэҥкилэр, тоҕуһа сахалар эбиттэр. 214 киһилээх, 107 сылгылаах, 399 ынах сүөһүлээх уонна 116 табалаах диэн перепискэ киллэриллибит. Сүнньүнэн олохтоох дьон үрэх тардыытынан тайаан ыһыллан элбэх сиринэн олорбуттар эбит. Сүрүн дьарыктарынан булдунан, күндү түүлээҕинэн бултаан, аһаан, таҥнан олорбуттар. 1932 сыллаахха табаарыстыбалар артыаллара тэриллэн, түөрт холкуос буолар. Таас үрэххэ Сталин аатынан холкуоска бэрэссэдээтэлинэн Григорий Тимофеевич Петров, Кудулаахха Кыым холкуоска бэрэссэдээтэлинэн Павел Павлович Евдокаров, Сайылыкка Кыһамньы холкуоска бэрэссэдээтэлинэн Никипер Спирдонович Павлов, Ампаардаахха Социализм суола холкуоска бэрэссэдээтинэн Петр Николаевич Петров буолан, оччотооҕу холкуос үлэтин уустук кэмнэригэр үлэлээн-хамсаан кэлбит бэрэссэдээтэллэр буолаллар. Бу кэмнэртэн олохтоох дьон 63 бырыһыана холкуоска баҕа өттүнэн киирбиттэр. Сыл аайы мантан ыла холкуоска бэйэ баҕа өттүнэн киирии сылтан сыл элбээн иһэр. 1939 түөрдүөнүс сыллардаахха Кыһамньы уонна Кыым холкуостар холбоһоннор кииннэрэ Кудулаах буолар. Онно бэрэссэдээтэлинэн Кирилл Никифорович Иевлев, счетоводунан Роман Матвеевич Степанов буолаллар эбит. Сэрии ыар сылларыгар Сталин, Кыым, социализм суола колхозтар үлэ ыарахан кэмнэрин тэлэллэр. Бу кэмҥэ Сталин колхозка бэрэссэдээтэлинэн үлэни кыайыгас Спирдон Спирдонович Симонов буолбута. Кэлин ыччат комсомольскай биригээдэтин биригэдьииринэн үлэлиир. Счетоводунан бу кэмҥэ Иван Семенович Егоров буолар эбит. Хас холкуос аайы бэрэсэдээтэллэргэ сыһыарыллан счетоводтар диэннэр бааллар эбит. Бу дьон холкуос үбүн, сүөһүтүн, аһын барытын ааҕан, суоттаан улахан суолталаах үлэлээх эбиттэр. Сэрии кэмнэригэр эмиэ ханна баҕарар курдук буоларын курдук тоҥуу-хатыы, кураан барыта баара. Ол от үлэтигэр эдэр ыччат биригээдэлэрэ тэриллэн, сарсыарда алта чаастан киэһэ уон чааска диэри оттоон кыстыкка сүөһү аһыырын хааччыйаллара. Бу саҕана 1943 сыллаахха Кыым холкуоска первичнэй комсомольскай мунньаҕынан уон киһилээх бастайааннай ыччат биригээдэтэ тэриллэр. Манна биригэдьииринэн Николай Ильич Басагысов талыллар. Ол саҕана үлэ ирдэбилэ күүстээх буолан, от хомуура 100% ирдэниллэрэ. Илиинэн оттоон үлүгэрдээх элбэх сүөһүнү, сылгыны, таба аһыыр аһылыгын хааччыйар Манан аҕай дьыала буолбатах этэ. Ол саҕанааҕы үлэһит хоодуот дьоннор инчэҕэй илиилэринэн хотуур таптайан, оттоон, былааннарын үксүн толороллоро. Сэрии кэмнэригэр булчуттар эмиэ үрдүк көрдөрүүлээх буолан, Охотник Стаханович диэн бэлиэ туттарыллара. Ол саҕана саамай үрдүк көрдөрүүлээх булчут Спирдон Спиридонович Симонов, Василий Николаевич Сидоров, Никита Никифорович Иванов, Никифор Спиридонович Павлов, Прокопий Николаевич Евдокаров, Николай Семенович Ланкунов, Домна Николаевна Ланкунова ааттара куруутун ахтыллар. 1944 сыллаахха Сталин уонна Кыым холкуостар холбоһоннор биир Кыым холкуос буолар. Холкуос киинэ Таас Үрэх буолар бэрэссэдээтэлинэн Иннокентий Никифорович Иевлев. Ол саҕана холкуос түөрдүн сэттэ ыаллаах, 136 киһилээх, 174 ынах сүөһү, 105 сылгы, 135 табалаах этэ. Икки, иккис кыра Ботуобуйаҕа социализм суола холкуоска 30 ыаллаах, 102 киһилээх, 56 сүөһүлээх, 56 сылгылаах, 121 табалаах этэ. Бэрэссэдээтэлинэн Агафон Петрович Лыткин, Петр Семенович Данилов, Петр Андреевич Данилов, Никита Семенович Глухарев, Василий Николаевич Васильев, Кирилл Никифорович Иевлев буолаллар. Түмүгэр нэһилиэккэ икки улахан холкуос буолбута. Сэрии кэмигэр Батурья нэһилиэгин олохтоохторо үлэҕэ бэриниилэрин, кыайыыларын иһин 1947 сыллаахха улаханнык сыаналаан, сыаналанан 31 киһи «За доблестный труд в годы Великой Отечественной войны» диэн мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Бу сыл Батурья нэһилиэгэ Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республикатын көһө сылдьар Кыһыл Знамятынан наҕараадаланар. 1905-60 сылларга Кыыл уонна социализм суола холкуостар холбоһоллор. Таас үрэххэ биир кыым холкуос буолар. Холкуоһу ол саҕана бэрэссэдээтэлинэн Христофор Лукич Данилов, ферма сэбиэдиссэйинэн Павел Николаевич Васильев, Яков Николаевич Логунов, счетоводунан Петров, Степанов, Иванов, сылгы биригэдьииринэн Григорьев, тутуу биригэдьииринэн Петров, таба биригэдьииринэн Никифоров үлэлээбиттэрэ. Ол саҕана ревизионнай комиссия диэн комиссия тэриллибитэ. Бу хамыыһыйа биллэрин курдук бүтүн холкуос үбүн сөптөөхтүк туһаналларын ирдиирэ уонна бэрэссэдээтэлинэн Роман Макимеевич Степанов уонна чилиэнинэн Андреев Данилов эбиттэр. Кэлин кыра Ботуобуйаттан дьон көһөн киирэн таас үрэххэ олохсуйар. Кэлбит дьоҥҥо дьиэ-уот тутуута, ааҕар балаҕан, бастакы кулууп дьиэтэ, оскуола салҕааһына, балыыһа, баанньык тутуллар. Бастакы уулусса оҥоһуллан, дьон-норуот санаата күүһүрэр, көхтөөх үлэ күөстүү оргуйар. Бу кэмнэргэ 1952 сылларга колхоз бэрэссэдээтинэн фронтовик Роман Васильевич Нонтунов буолбут. Бу сылларга хаһаайыстыба кэҥээн, тыыл фермата тэриллэр. Ферма сэбиэдиссэйинэн Христофор Лукич Данилов буолбут. Колхозка 1905 сыллаахха ынах сүөһү 300, сылгы 70, таба 430, 36 саһыллаах балай да хаһаайыстыба тэтимэ улаатан, кэҥээн испит. Холкуоска дохуот киллэринээри экспедициялэргэ табаларын уларсаллар эбит. Кэлин 1960-65 сылларга Ботуобуйа нэһилиэгин Миирнэй оройуонугар холбоһон, Новай сопхуос Якут-Алмаас кириэс хаһаайыстыбатынан буолар. Онно Таас Үрэх бөһүөлэгэ иккис нүөмэрдээх колхоз отделениета буолан, үрүн аһынан, этинэн бүтүн оройуону хааччыйыыга биир төһүү күүс буолар. 1968 сыллаахха бүтүн республика үрдүнэн социалистическай куоталаһыы эбэһээтилистибэтин ылынан куоталаһыыларга кытталлар. Таас Үрэх, Сүлдьүкээр нэһилиэктэрэ от хомууругар, сүөһү көрүүтүгэр, сылгы иитиитигэр күүстээх үлэлэри былааннаан туруоран, үлэ көрдөрүүтүн суолтатын улаатыннарбыттара. Социалистическай үлэ куоталаһыытыгар инники күөннэргэ тахсаллара. Ол курдук правительственнай наҕараада Новай сопхуостан Трудового Красного Знамени орденынан Яков Николаевич Лонгунов наҕараадаламмыт эбит. Бу куоталаһыыга 1975 сыллаахха Таас Үрэх отделениета бастакы миэстэни ылан, күүрээннээх үлэ түмүгүнэн былаан толоруута үрдээбитэ. Салайааччылар үлэни былааннаан, сөптөөхтүк туруоран, ситиһиилээхтик үлэлииллэр эбит. Күн бүгүн ытык кырдьаҕастарбыт Татьяна Трофимовна Герасимова, Анастасия Павловна Данилова курдук дьоммут эдэр саастарыттан илиилэрин араарбакка, сүөһү көрүүтүгэр эрчимнээхтик үлэлээбиттэрэ. Ол туоһутунан ытык кырдьаҕастарбыт 90 саастарын туолан, Ил Дархан илиитин баттаабыт «Гражданский доблесть» бэлиэннэн наҕараадаланнылар. Бүгүн түгэнинэн туһанан Татьяна Трофимовнаны, Анастасия Павловнаны, тыа дьахталларын, тыа мааны ийэлэрин күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Иннокентий Прокопьевич, бу бүгүн биһиги эфиргэ тахсан кэпсэтэ, сэһэргэһэ олорор кэммит тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн уонна тыа хаһаайыстыбатын декадатынан бу өр сылларга тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит буоллаҕын дии. Аха. Онон хаһан ол ити сылларга үлэлээбиккиний, тыа хаһаайыстыбата ол саҕана хайдах этэй уонна бу кэнники өттө эмиэ тугунан дьарыктанар этэй? Ини кыратык биһиэхэ сэһэргии түһүөн эрэ да. Акым биһэн эттискэ гындери колхоз кыым колхоз. Аҕам онно табабос туптур этэ. Отон ол колхоз колхоз уонна фермата баар диэн буоллаҕа да. Сүүстэн тахха быһыылаах Мантан Сүүрбэччэ километрдааһарга Уус-Кун диэн онно туталлар этэ. Онно били хаар кыһын буоллаҕынан оҕонньоттору туохтааннар тайахтаталлар этэ. Били хаһыла хаһылыга үөһүгүнэн өлөрүөхтэрин туохтааннар. Онон оҕонньоттолор оннукка бэрэлэнэллэр этэ үксүлэрэ. Уонна хайын буоллаҕынан ити экспедицияҕа бары уйбугар хаалаллар табан табанна. Бөһүөлэкпит аҥаара тубулланан бу өттө нуучча бөһүөлэгэ диэн этэ, нуучча сирэ диэн ааттанар этэ. Ыныраа өттүн буоллаҕынан аҕыйах дьиэлээх этэ. Ол өттүн буоллаҕынан нууччалар холкуос холкуос колхозный поселок диэн ааттаабыттар этэ. Оны кэлин ол улаатан баран туохтаан ыйыталаһан ол билэр билэр этим. Манна өргө диэри үс олоро олорбуттара. Манна үс хас улахан дьиэ баар уонна аҕыс өттө бараах баар этэ. Уонна да туоһанан Ленскэй Буркумов диэн баар. Онтон биһиги дьон бараннар кыһын хаас муус устар саҕана дьэ көһөттөөн аҕалаллар. Хатыы кэлэллэр онно манна улахан ол дьиэлэр бараахтарга уонна балаакканнан биир хаас икки үстэн тахха киһи баар диэбиттэрэ. Онтон муус устар бүтүүтэ дьэ оруойука бараллар. Онтон Биһиги дьоннорбут тиэйтэлииллэр. Дьоно буоллун били урукку хаанан буолан хаарта суоҕа. Бу мииннэй ырыанан хаартата баахсы суоҕа. Ону оҥороннор, ону бэрэлээннэр хастыы өр сыл үлэлээбиттэрэ дьон. Онтон буллаан ити бу таас үрэх Кыым холкуос буллаа дии. Кыым холкуос. Ити хаһан ханнык сылларга ити мөлүйүөннээх холкуос иһин диэн ааттаммытай? Так, хас сыллаахха диэххэ да. Матвей Павлович диэн киһи баар этэ. Ол киһи партийнай оскуоланы бүтэрэн кэлбитэ. Ол киһи бүтэрэн кэлбитигэр холкуос председателин бисээн талбыттара. Ол иннинэ холкуос вообще бугаан туох да туга да суох этэ. Ол киһи кэлбитэ биир-икки сыллаата холкуоспут уже үлэһинньэ буолаҕатта. Тракторданан эҥиннэнэн. Уонна билигин специально билэр үлэлээннэр дуогабарынан хаччыгы ылаллар баар. Ол көлөлөрүгэр эҥин оҕонньоттор үлэлээбиттэригэр эҥин. Холкуос уруккаттан оттон ити субай сүөһүнү тутан олорор этэ дуу или эбэтэр ити туох ынах сүөһүнү сылгы игин Холкуос анныда манныгы ынах баар этэ. Оҕону били аргытын заготовкаҕа туттараннар муктуйаатыйаннар ханна гыналлар эбитэ буолла. Ити буһуулаан туох бараннарын тахтыйан киллэрэллэр күһүн. Онтон кэлин холкуоспут гэннэ сүөһүбүтүн барытын хохойбуттара. Антах диэн ханна? Ити Арыылаахха, центрга. Онтон онтон өйдөнөннөр иккис үһүс тыһыбыттан дьаһаҕалааннар манна хубай сүөһүнү тутар буолбуттара. Төттөрү-таары үүрэн катайдаан. Аас буоллааннарыттан үүрэн кэллэбит уонна хорухан тиэйэн кэлэллэр этэ. Сол тиэйиитэ диэн хойукку атта. Онтон барыта үүрүүннэн хатыы үүрээҕиммит төттөрү-таары. Эн хопкуоска хопкуос эрдэҕинэ тугу үлэлиир этигиний? Ити тыа хаһаайыстыбатын? Рабочайга. Аа, рабочайынан диэ. Холкуостанан икки сыл оҕус итиитэ сылдьыбытым. Ол кээһэргэ оҕуһунан тэйэҕим. Онтон аҕам үһүс сылыгар экспедиция бараары илдьэ барбыта. Абаһыт буолуо оҕуһу бэрэлээмэ хабаачыт диэн. Табаны бэрэлиэхпит диэн. Оһоҕонон холкуос баайа табаба. Таба барыта таба. Уонна Табата элбэх. көлө барыта табаба. Манна аты көлүммэттэр этэ. Батарааны баппа. Оны токун үөһэ дьэрбэ. Батарааннаан. Ол иһин табаннан. Ол экспедиция үлэһитэ барыта туох баар таһаҕаһа барыта табаннан бэрэлэнэр этэ. Тракторын ураҕан да истибэккэ буоллаҕа. Ол аата ынах сүөһү да баар эбит, сылгы да баар, таба да баар эбит уонна ити туох кыыл иитэр ферма диэн баар эбит этэ. Саһыл фермата. Э, саһыл фермата диэн. Аа. Онтон тугайгытын хайдах ол саһыл саһыллары аһатар сиэтэр этигитий? Үрэххэ балыктыыллар этэ оҕонньоттор. Уонна ол оҕонньоттор аҕамаах тайахтыыллар этэ. Уонна ол аҕыйах били ыалдьыбыт куһаҕан борооскуларын эҥиннэрин аахтаан баран хаһыҥҥа биэрэллэр этэ. Үксүн этинэн аһаталлар этэ. Дьиҥэр тымтым билигин оҕо буолла ити тэбиһии даҕаны билигин ити кинигэни игин ааҕаммыт билэбит буоллаа дии урукку холкуос кэминээҕи хопкуос кэминээҕи туоҕу дии кэмнэри. Онон билигин төһө элбэх буолан үлэлиир итигитий онно ол хаҕана. Оттон манна кыдьык тыа иһигэр олорооччу киһи барыта онно үлэлиирэ буолуо дии. Барыта холкуостаахпыт. Барыта холкуостаах буолар. Киһи барыта онтон биһиги эдьиийим аах улааталларыгар дьэ онно элбээбиттэрэ буолла. Эдэр ыччат элбэх этэ Ону маннык холкуоска үлэлээччи аҕыйаҕа ол үксүлэр үөрэнэ сылдьаллар этэ. Ираан хааларан үөрэхпит эрэннэр. Элбэх киһи үөрэнэрин өйдүүбүн. От ити кэнники ити Арыылаах хопкуоһу кытта оччо холбоспута да? Новый хопкуос диэн. Новый хопкуос диэн де. Так, алтан биир сыллаах үлэҕэ киирбитим, ол иннинэн үс хас тыһыл ол иннинэн үс хас сыл иннинэн хэт аҕа сыллаах эбиэһэн аҕа сыллаах буотта буолуо Биир буолбут. Тэриллибитэ буолуо. Тэриллиитэ ба. Онтон тэриллибитэ манна хоппос гыммыттар оҥонон баран маны тыыппакка олорбуттар. Онтон ол дьэ биир сайын туох баар сүөһүнү барытын хомуйаннар унтаа үүрдэрбиттэрэ. Биир сайын биһиги үстэ сатыы баран кэлбиппит. Ол 61 сыллаахха олох Москвалаатыҥ ээ биһиги мин үлэҕэ киирээтим Иккитэ үөһүүрэн барбыппыт, онтон биирдэ армияҕа ыҥыраннар онно призывка бараай диэппит. Барыта сатыы. Мантан онтун буоллара Сүүбэччэ кастаҕай күүсэ километр буолла айах уолун устун барыыта. Онтон ити уолун кыһын зимник оҥороннор уолун көннөрбүттэрин кэннэ Мииннэйтэн көнө манна кэлии тоҕуһуон тоҕуһуон километр буолта. Оттон ити от-мас ол даҕаны хаҕына үүнэр буоллаҕа дии. Онно оттуур игин звено игин диэн хайдах тэринэн барар эбиккитий буолуой? Атына, оҕуһуна. Атын атын көлө суох ба. Оннук уонна тиэйэр этигит. Кыһын тиэйэргит буолуо да отун иһин? Атын атынан тиэйэллэр этэ. Аҕыйах уонча сүүрбэччэ көлүнэ аттаахтар этэ. Отунан тиэйэллэр. Онно онно атын тиэйэ чугастааҕы тоҕуһунан тиэйэллэр. Умуннааҕына оннааҕына тэйиччи оҕус буолла хаас уоһана. Ото оттуур сирдэргэ тыраах этилэр. Оо, чугастар. Ол фермалар бу буоллаҕына бу манна баар этэ, ол Кудлаах диэҥҥэ баар этэ, онтох буоллаҕына Хайылык диэҥҥэ баар этэ. Онтон били оккун тиэйэргэ буоллаҕына бэккырааппыта үс-түөрт километр бар. Уонна аата чугастар бар. Ол, ол иһин Ол Кудулаахтан иһин диэн. Ол иһин ол фермалар барын тахта бааллар этэ. Онтон бу хопкоспот тэҥэннэ дьэ ити Өр буолан баран ыантырдаабыттара. Үөһүн бардамаан сутар буолбуттара. Ону адырын туохта өтөхтөрүнэн оҥоһуллубаттар. Онтон урукку тыа хаһаайыстыбатын бырааһынньыктара дьэ хайдах ааһыллар этэй? Аҕыйах бырааһынньыктаах курдук саныыбын. Оттон урук даҕаны тыа сирин үлэһиттэрин дьэ Сыллартан эҥин наҕараадалаан улахан мунньахтар буолаллар этэ, улахан диэнник наҕараадалар игин туттарыллаллар этэ дии. Оннук хайда эрэ урук тыа хаһаайыстыбатын күнэ улахан бырааһынньык курдук ыытыллар этэ дии. Улахан бырааһынньыктаабат этим. Мунньахтыыллар этэ уонна наҕараада баар ба. Ол туох арыылаахха. Онно баран ылан кэлэллэр. Биһиги аҕыйах киһи ылар этэ. Үксүн били Россия үлэлээччилэр уонна ыанньыгына бэрилээччи ылаллар. Манна уһуай үһү бар. А манна субай сүөһү буолан дии ааха. Отто кииҥҥит арыылаах буолан ол арыылаахха Арыылаахха дьэллэр. эһигини Мииннэйиттэн чугас бырааһынньыкта тэрдэллэр буоллаа дии. Онтон бу Кэнники ити хопкуоспут дьэ били туохтанна дии, суох буолла дии. Итиннэ эн туох санаалааххыный холобура? Мөттөх буолла. Бу холуһайга мукатын кубускураах турабат тохтон. Хотору урут табалбаата. Бөһүөлэккэ манна табалаах киһи почти күн аайы көстөр этэ. Билигин мал хартыынаа көрөбүт. Хоторунахпыта хартыынаа көрүөхпүт. Ити ыаллара бугатын аҕыйаҕа туталлар батта. Группалаанан чааһынайдарга күүс эҥин үөһэ баар этэ. Оҕонньоттор эмээхиттэр барынахтаахтар этэ, ыал аайы баар этэ. Билигин буолла үс-түөрт ыалга баар этэ. Билигин соххоһун эмэ эстэн букатын эмэ хаһыын эбит үөһүнү көрөн аһараҕын. Отуруппалаан бу сүгэһэргин букатын киһи маннык гыннар ото ордубат этэ ньурбу ньурбу хомуйа иһэн аһаллар этэ. Хоппоска буоллаанан 800 900 үөһэ кыстыыр этэ манна. Биир кыһын тыһыынчаттан тахханы кыстаппыппыт. Ол үөрдээх үөһэ да тугу да ордорбоппа. Билигин буоллаҕына киһи кэһэҕэ таан сирбиккэ киһи тиийэр диэн да уолаттар туохтууллар. Биирдэ үөһэ Ону итиннэ пуортаа этибит. Ону аан дыбааһым дьэ кэлэн түһэрдэ биир лүөччүк дьэ уу дьэ тааһырахха көрдөрбүн улаханнык астынабын ээ. Толоон диэки чугаһаатыҥ даҕаны манна үөрэ итиннэ үөрэ манна үөһүлүгэр сылдьар буолар пуорка кэллэххинэн аны түһэрбэккэ улахан айдаан. Сүүһүлэр мэһэйдээн диэн. Сүүһүлэр мэһэйдээн. Оннук оттон көрөргө үчүгэй баҕайы буоллаҕа дии. Улаханнык астынара туох. Билигин кырдьык тыа иһирэ эрээри сүөһү аҕыйах көстөрө кырдьык туох урук сүөһүгэ тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьыбыт дьоннорго кырдьык куһаҕаннык көстөр буоллара буолуо. Оттон иһин дьоннор билигин өссө сылгыны иҥин туталлар дии. Урут оҥунан баран чааһына киһиэхэ сылгы уһаатым туппаттар этим Табаннан эрэ хайыылар Таба уонна кэлин үйэни элбэх тута сылдьыбыттара. Ол 200 төрдөн чэгин үйэ диэн элбэх ба. Чааһынайдарга. Чэ, Иннокентий Прокопьевич, сэһэнин, кэпсээнин иһин барҕа махтал буоллун. Өссө даҕаны биһиги эфирбитигэр маннык көрсөн, урукку кэмнэри ахтан-санаан ааһар буолуохпут. Онон оттон аны эфиргэ көрсүөххэ дылы диибит. Варвара Васильевна бу тыа хаһаайыстыбатын күннэрэ буолан бүтүн республика үрдүнэн араас тэрээһиннэр, декадалар бара тураллар. Онон тыа хаһаайыстыбатын күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна урукку били тыа хаһаайыстыбатыгар дьэ бу хопкоска үлэлии сылдьыбыт кэмнэргин ахтан ыл эрэ. Махтал. Вот мин оскуола кэнниттэн үлэ киирбитим. Онно уонча сыл курдук били ночнойунаан иһин үлэлээбитим. Онтон 2004 сыллаахха ити убай үһүгэ хотоҥҥо бэйэтигэр киирбитим. Онно мин 25 сыл толору үлэлээтим. Уопсайынан онно буллаҕына ыанар ынах диэн суох буолла дии субайдар, сылгылар диэн да этэ да Оттон мин бастаан киирэрбэр ыанар ынахтар бааллар этэ. Где-то 2 тыһыынча сыллаахха хуоххуммуттара ыанар ынахтары үксэ хубай үһү буоллаҕа дии. Уонна сылгылар бааллар этэ. Уонна оттон кимнээҕи кытта үлэлии сылдьыбыккытый? Коллективкыт төһө улахан этэй? Коллектив это улахан бо хос үлэһиттэн почти бары бииргэ Тэҥ үлэлээн. үлэлээтэхпит дии. Ыарахан боҕо дии туох хотон үлэтэ иһин биир Ыарахан, физический. А то урукку били үлэлээбит үлэһиттэрин кытта билигин кырдьан олорор дьоннору кытта үлэлээтэхпит да бары. Хаҕаннартыкиннар үлэлииллэр хаатыба эдэр дьоннор буп. Батта дии ити кэмнэргэ. Уонна оттон холобура туох тыа хаһаайыстыбатын бырааһынньыктара хайдах ааһаллар этэй? Тыа хаһаайыстыбатын күннэрэ уонна бу хопкуоһу кытта кэнники ити холбоспуккут да арыылаах хопкуоһу кытта ити Хопкуоһу кытта от мин киирэрбэр рудник этэ. Онтон где-то хас эрэ аҕыйах сыл буолан баран ити хопкуоска киирдэх көстөхтөрө онтон үлэлии сылдьабыт. Онтон билигин ити хопкуоскут табыллан уже били туох сылга эрэ үөрэ хаалла быһыылаах дии. То итиннээн бэйэн санааларын хайдахтарын туох санаалааххыный? Билигин ити СПХ диэн аһыллыбыта. Ити аҥардас сылгылары хааллахтара дии. Билигин кэм билиҥҥи кэмҥэ барыта ыарахан ба. Оттон дьоннор холобура үксүлэрэ нэһилиэк дьоно үксэ хопкуоска үлэлиир этилэр дии. Ити үлэ эҥин булааһыныгар холобура ити иһин проблема буоллаҕа дии холобура. Ыарахаттар ыарахан үлэ буларга үксүлэрэ били үөрэҕин диир курдук буоллахпыт дии. Ол гынан баран Һин биир олоххо дьулайыы суох, иннигит диэки баран иһэн, һин биир оттон сааһыланан иһэр буоллаххыт дии. Ааһа. Оттон билигин уонна нэһилиэккэ буоллаҕына туох дьиэ, һин аҕыйах даҕаны буоллар, һин чааһынай ыаллар сүөһүлэрин көрөн, бэйэн даҕаны холобура сүөһүгүн эспэккэҕин, илиигин араарбаккаҕын ити сүөһүгэ сүөһүгүн эмиэ тутан олорор буоллаҕын дии. Ааһа. Онтон ити Билигин хайдаҕый ити холобура сүөһү аһылыгар холобура оттооһун игин диэн быйыл холобура ардаах иһин боҕо буолла дии. Ити чааһынай даҕаны дьоннорго охсуулаах буолла дии. Сүөһүлээх дьоҥҥо. Үчүгэйдик оттообатыбыт. Ардахтар буолан хааллылар. Кэнники били күһүҥҥү бириэмэ иһин оттуу сатаатылар. Кыратык. Хайаабытыгар дьэ ардах уостубутугар. Уонна оттон туох диэн этэй бэйэм баҕа санааларым холобура тыа хаһаайыстыбата баара эбитэ буоллар диэн дии. Тыа хаһаайыстыбата баара буоллар билигин үлэлиирчи этибит. Оннук ээ дии. Уонна туох диэхпиний барыларын тыа хаһаайыстыбатынан Эҕэрдэлиибин өссө төгүл. Урукку коллективкын. Коллективтарбын, урут били хааһыран олорортон кырдьаҕастарбытын барыларын эҕэрдэлиибин уонна доруобуйа буолуннар. Барҕа махтал. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Варвара Васильевна. Күндү дьоммутугар тыа хаһаайыстыбатын ыарахан үлэтигэр илиилэрин араарбакка үлэлээбит дьоммутугар кытаанах чиргэл доруобуйаны, сырдык ыраас санааны, дьиэ кэргэттэригэр ил-эйэ арыаллаатын, кинилэр үлэлээбит кэмнэрэ история кэрэһитинэн буолар. Манан биэрибитин түмүктүүбүт, болҕомтоҕут иһин баһыыбалаһабыт.